NKBA pen kacheparai pon NKBA aro Saphapani mate Langchithing Baptist Church atum pen Youth Sunday mesen pen kepaman pon. Nangli arta kekom chot pen ajok, madu monit seta nangliphan nangpalangret longri pu isi a-Timothy angdengpi 4 angdengso 12 along pen athepi en ponsi, pini Phre niphai 23 Bhomkuru arni NKBA aro Saphapani mate Langchithing Baptist Amondoli atum Youth Sunday kapaman pon. Labangso amei along Karbi ariso ejang do-an atum kangri kangkrang kaheno ason an pen kache-o thekji aphan, anparta kecharli anat ansose kepaprang pon bomji aphan Arnam along ahirjume Pastor Madan Chandra Rongpi ahin pen japonsi kachetong arat do-an atum pen ahirjume hangpi pon. Labangso ahut Langchithing Baptist Amondoli arlo bang 38, HSLC, HS, GNMH, BA, BA LLB, MA, MSc asatlang kachepa-ongdun atum aphan, anparta riso ejang atum beha mate business kachoklemdun thek atum aphan ansose kangtui angdeng keledun thekji mate kepaprangdun bom thekji aphan karcho setame padopon. Halapu Seva Bharat District Coordinator Biren Terang ahin pen riso ejang atum aphan Arnam alam than pajirmi pon. Nangli arta kekom chot pen ajok, badu amonit seta nangliphan nangpalangret longri. Bonta nangli lam kaningje tame, nangli ot tame, kanghon tame, kekroi tame lapen kangthir anat setame, nangli kekroi atum angno arjan cheplangnon. Isi a-Timothy angdengpi 4 angdengso 12 po along pen athepi en pon pen kachetong arat do-an atum pen ning chepathe pon. Felicitation program mate final exam, matric final exam pen chenglok, higher secondary final exam, BA, MA, MSc, mane bang LLB ketangtang, lapen ke mane bang ke GNM, nurse training ketangtang atum aphan ning arong pen, ning kangsam pen, ako ning achethe pen alanglitum aphan Karbi apoho mate man kedoklong asong Karbi apoho pen alanglitum aphan karcho pon kedo ponlo. Bang kecharli ponlang atum seta ansose kecharli nathu mesen pen kecharli pon thek meji aphan, so Youth Sunday a-program kachepon dunsi, so karcho a-program ta nelitum dak mondoli along peman ponlo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.